Good morning maqabane, ke mandinamkele kwivuki yam ndibuya emsebenzini. Kulapho ndiyafika ke endlini gqame nogqama. Awu, ndabeka ii-lights ndalayita. Ya, ndizidinelwe niyabona. Usually ke xa ndifika into endiyenza kuqala kukusela amanzi. Ndosela kakhulu amanzi, so ndithatha into yokusela ndiyasela. That time ubuthongo bundingxilile, ndingxile bubuthongo. Ndikhulula isigqami ke esindikayo, yeyona nto nje endikayo kwiyunifomi yam le, ndisikhulula isigqami. But ke ndisebenza construction. Awu, ndaveza intloko enkulu maqabane. Nangu ukhandakhulu. Then ndiyakhulula ke ngoku, ndizokhulula ijaketi. Ndizidinelwe maan, ndizidinelwe. So abantu bazandibuza ke into yobana ngaba hayi maan yantoni ijezi kutshisa kangaka, kusehlotyeni bra, ebusuku kuyabanda. Khange ndajonga nee-degrees zanamhlanje but bekubanda. And ke ngoku ndinefiva maan, xa kulayita i-air conditioner ndiyagodola egadroom, so ya ziyakhala. Awu, ndakhulula iwatshi yam yoxabiso, ndakhulula iwatshi yam yodidi. Ndithwele ngayo ke nokuyiba uzawuba sengxakini, izawuthi indibuyisele apho ndithatha khona. Ziyabuya, ya. So mandikhulule ke ngoku, ndakhulula. Bakhona ke abantu abathi xa sikhulula ibhulukhwe bathi bafuna ubona, andazi noba bafuna ubona ntoni, kodwa ke ya kwenzeka. Ndakhulula isheti yam, intloko yam iyandihlukumeza. Awu, ndiyazamla nozamla ndidiniwe. Onondisponsarisha ngumtshini, andithengele umtshini, le ntloko ihlala ichetywa le. Inkulu gqithi maan, ndiyadinwa nakucheba esaluni oko, zikhula fast ezi nwele. And xa ndifika esaluni banditshaja dabuli ke, nditshajwa dabuli esaluni. Ndakhulula irifi yam yamapolisa, ndilipolisa kaloku mna. Ndakhulula irifu, ziyakhala. Yho, inemitya eminintsi maan, inemitya emininzi, nayo iyabhora but ke i-comfortable. Nalaa msebenzi endiwenzayo iyamelana nawo. Ndakhulula. Ningajongi umcondo ke good people, Usually uma ndihamba ngeshoti abantu bathi ngumcondo wantoni lo, but ningawumayindi umcondo nina, jongani nje. Ya, ziyakhala. Ndasondeza ephushini ndayikhulula le rifi. Uyazi le rifi into esathi nenyawo elide, but ke kuzawuthiwani. Ukuyibona uma ingifingile, ikawusi uma ingifingile yenza ntoni? Yenza iyaluma apha nje, ndikubambile ikubhale then ikulume. So usually ezi kawusi zindenza laa nto, zivele zindifinge then zindilume. Mna ndizikrwentse ngoku, ndidla ngokuba ndizikrwentse. Then sakhulula ibhrukhwe, kuleyithi, sesiyozela sincamile sifuna ulala. Ifowuni yam ibhetri low ke maqabane, bendifuna uthatha i-full video yento endiyenzayo xa ndifika apha ekuseni but I couldn't because ifowuni ibhetri low. But ke kuzawuthiwani, ndathatha igaweni yam, ndiza kwenza i-breakfast ngoku. Ndiyatya kuqala before ndilale because xa ndilele ndingatyanga usually ndiyaphaphama ngo-10 because ndilambile, yabo. So I prepare i-breakfast ekuseni. So xolweni maqabane man, next time.